Tuan Sutan Mudo bakumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Sambah manjulungan. Sambah manyambah nan di Tuan manjuang tinggi, babagadang mamuji baiak, dahulu kato basitinah, kamudian sambah bacacapek, ambo kumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Adopun di awal kalam cako, Tuan ambo sambahkan dalam panitahan. Ambo mambao bajalan bamolah, bakato baiyo ka bakeh silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Jikok di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah mambulekkan aia ka pambuluah, alah mambulekkan kato jo mupakaik. Kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah satantangan anta marapulai. Baa ka satantangan anta marapulai? Alah pucuak dicinto, ulam pun tibo, sumua dikalik aia datang. Satitiak disangko lauik, sakapa disangko gunuang. Kok ketek di tapak tangan, jo niru kami tampuangkan, bumi jo langik panadahnyo. Alah batarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Pasananglah atinyo si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Tapi samantang pun baitu, danga pulolah sabaliaknyo adok ka diri anak daro. Inyo baumua babilang hari, batang gampa samiliun injak, nan bak rabuang jolong mambacuik, iduik di ruang rumpun bambu, antah babilo ka basaga. Kok intuang elok pamintonyo, rancak latak tangan suaminyo, talakik rabuang manjadi batuang. Nyo badaun rimbun jo rampak, babatang barueh-rueh, tabiang gagah janyo runtuah, bukik mauni kalinduang, lurah di bawah indak taseso. Nyampang talakik gadang isuak. Pucuaknyo pulai ka bumi, batangnyo runduak ka bumi, manyilau tanah mangadangkan. Badarun doa ka langik, mamintak kato kapado Allah. Handaknyo baliau ko kan suami isteri. Nan bak putiang lakek ka ulu, basimpai kasiah jo sayang, barakek kato saiyo, sanyawa tacarai tangga. Bapisah Allah jo Muhammad, di sinan ka carai kaduonyo, kan baitu bana pintak pinto kito. Bana, batua. Sapanjang buah kabanaran tu lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Balalukan juo di kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, ka bakeh si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Karano biaso juo bapakai kain janyo adaik. Sajak di ari nan dahulu sampai sakarang kini nangko. Dek mati anau tingga di utan, mati gajah maninggakan gadiang, mati harimau maninggakan balang, mati rangko maninggakan adaik jo pusako. Akolah nan diadaikkan. Kok ketek banamo satu, kok gadang banamo duo, kok anau nan batukakan, di ma lah ka dapek sagu, lah mati mangko diasah. Kok namonyo nan Tuan tunjuakkan. Sajak dari dahulu kami lah tahu, sampai sakarang ka lupo tidak. Jarek aluih kulindam suto, jarek samato jo jarami, kiambang disangko bungo. Batanyo kami ka bakeh Tuan. Marapulai ko sia ko galanyo, nak tantu pulo di kami, nak sanang pulo hati mintuonyo. Iko nan mintak basiangkan bak ari, batarangkan mangkonyo bulan. Ka bakeh si alek nan satampuah lalu samunuang suruik, sagitu sambah ka bakeh Tuan. Tuan Sutan Angku Mudo, kumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Manitahlah. Sambah jo titah tinggi di anjuang, gadang di lambuak tugang padi, dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, bakumbalikan juo sambah ka bakeh. Lalu kan? Adopun di awal kalam cako ambo mananti dalam panitahan, Tuan mambaok bajalan, bamulah bakato, baiyo ka bakeh silang nan pangka, karajo nan pokok. Jikok di silang nan pangka, karajo nan pokok, alah bulekkan aia ka pambuluah, bulekkan kato ka mupakaik. Kok bulek lah buliah digolongkan, pipihnyo lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab lah di silang nan pangka, karajo nan pokok, iyolah satantang anta marapulai. Baa ka satantang anta marapulai? Alah pucuak dicinto, ulam pun tibo, sumua digali aia datang, satitiak basangko lauik, sakapa basangko gunuang. Kok ketek tapak tangan, jo niru Tuan tampuangkan, bumi jo langik panadahnyo. Iyolah batarimo jo ati nan suci, di muko nan janiah, di silang nan bapangka, karajo nan pokok, kan baitu panitahan. Baitu bana. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi samantang pun baitu, baa karano lah batarimo jo ati nan suci, di muko nan janiah, di silang nan bapangka, karajo nan pokok, iyolah sanang ati kami si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Tapi samantang pun baitu, balalukan pulo di Tuan ka bakeh kami si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Baa karano biaso pakai janyo adaik, sajak di ari nan dahulu sampai sakarang kini. Mati anau tingga di utan, mati gajah maninggakan gadiang, mati harimau maninggakan balang, mati rangko maninggakan adaik jo pusako. Akolah nan diadaikkan. Kok ketek banamo satu, kok gadang banamo duo, kok anau nan batukakan, pabilo lah ka dapek sagu, lah mati mangko diasah. Kok namonyo nan batunjuakkan. Sajak di ari dahulu Tuan lah tahu, sampai sakarang ka lupo tidak. Jarek aluih kulindam suto, jarek samato di jarami, kiambang basangko bungo. Batanyo Tuan ka bakeh kami, sia ko gala marapulai, nak tantu pulo di Tuan, nak sanang pulo ati mintuonyo. Iyolah mintak basiangkan nan bari, batarangkan mangkonyo bulan, ka bakeh kami si alek nan satampuah lalu samunuang suruik, kan baitu panitahan Tuan. Baitu bana. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Baa karano duduak baedanyo kami si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Dek tanah jauah tanah langkat, di baliak pulau Karang Tigo, ambo bao ka Tuan nyo pakai, basaba Tuan sakutiko, lai banamo dalam adaik. Rancak dalam adaik. Ini nanti nampak ni. Ini anak. Oh, boleh lagi kata tu. Tuan Sutan Angku Mudo, kumbalikan juo sambah tu, Tuan. Manitah lah, Tuan. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, mandinyo jo aia ujan. Sairiang salam sarato sambah, salam lalu sambah kumbali, bakumbalikan sambah tu, Tuan. Lalukan. Adopun di awa kalam cako Tuan ambo sambahkan jo panitahan, ambo mambawok bajalan bamulah bakato, baiyo ka bakeh si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Nan manjawab dari kami si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, iyolah tantang gala marapulai. Baa tantang gala marapulai? Baa karano Tuan sipaik musuik, hak di ambo manarangkan, ambo tarangkan malah sakiro-kiro. Ma nyo, Tuan? Baik. Diradang-radang nan asok, dikirai-kirai ka banda, tatangguak ikan sigulamo. Dibilang-bilang diatok, dicurai-curai dipapa, dikana maso nan lamo. Iyo di maso nan dahulu, masuak ka musim maso kini. Kapa tabang datang malayang, bunyinyo mangaun-mangaun, pelor babunyi ujan labek, kanon babunyi batu tunggang. Tibo di tanah-tanah lambang, tibo di bukik-bukik runtuah, tibo di rumah rampak-rampak. Seso lah urang dalam kampuang, sunyi lah urang di nagari, dek urang batulak masuak rimbo. Masuak rimbo kalua utan, utan nan laweh tak babateh, rimbo nan sunyi tak babunyi. Tacangang binatang maso itu, mancaliak tamu tak diundang. Mandaki Gunuang Marapi, jalannyo kelok bakelok, siang dapek bakeh lari, malam dimalah bakeh lalok. Putuihlah tali alang-alang, putuih nan tantang Pariaman, tasangkuik di rumpun kayu. Ibo ati bukan kapalang, takana kampuang jo alaman, sangaik balarang maso itu. Putuihlah tali alang-alang, tasangkuik di kayu gadang, hari nan sadang pukua 1. Ibo ati bukan kapalang, nan bak maniak putuih ka pangarang, nan bak kaco jatuah ka batu. Baa sakarang kini nangko, salamo kusuik lai ka salasai, salamo karuah lai ka janiah, baparang lai ka baranti. Pinang lah suruik ka tampuaknyo, siriah lah baliak ka gagangnyo, mangaji adaik pusako. Adaik lamo pusako usang, jalan rayo titian batu, dipakai mangkonyo baru, disimpan mangkonyo usang. Nan tuo lah duduak di pusako, nan mudo lah duduak di limbago, mangaji adaik pusako. Baa sakarang kini nangko, baa karano lah basuo di ari elok kutiko nan baiak, disilang nan pangka karajo nan pokok, pangka kajo pangatuih kumbang nan gadang basa batuah. Di ari elok kutiko nan baiak, batu jatuah balansiang lapeh, mancinto mamak niniak nan gadang basa batuah, sarato guru-guru dan adi dunsanak nan bagala Sutan Pangeran. Di baliau janji lah batapati, ikarak lah bamuliakan, kok jauah samo bajalan, ampia lah baturuik, batingkek janjang batapiak, bandua duduak bareda di tangah rumah. Saturuik adaik nan bapakai, rokok sabatang alah baisok, siriah sakapua alah bakunyah, lampisan daripado itu, kok aia taisi alah baminun. Dek panek baranti lapeh arak, takana bana sudah minun, dek pikia palitu ati nan lang saribu aka, abih pikia bana mandatang. Baa karano di ateh lai basarikaik, mamakai adaik antaro pusako jo limbago. Mako dikalalah kambiang nan babek, nan gadang sabalah mudiak, ikan takilek jo tibo. Baringin di tapi aia, baranggeh lai badaun tidak, sinan jo balam tibo gayo. Takalo selo ka diurak, wakatu ka turun dari tanggo, diundilah gala ka diambiak antaro pusako jo limbago. Saizin niniak dengan mamak, sarela ayah dengan bundo, sasuai dek urang nan mamakai. Anak itiak, anak anso, manyudu-nyudu di tapi banda, ketek tantu diagiah bapak namo, gadang diagiah mamak gala. Sapu tangan basagi ampek, bakilin bajumbai-jumbai, sulaman gadih nan maninjau. Kok tibo sudi jo siasek, sia ko gala marapulai, Sutan Mangkuto gala baliau. Ikolah nan ka diimbaukan di labuah nan golong, di pasa nan rami, di medan nan tapancang, sarato tapian tampek mandi. Mangko papasiahlah gala baliau nangko, sado nan curah tapapakan, sado tabilang taatuakkan. Di kami si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, pakumbalikan juo sambah ka bakeh. Tuan Sutan Mudo, pakumbalikan juo sambah ka bakeh. Kapado Allah pakumbalikan. Sambah jo titah tinggi dianjuang, gadang dilambuak digampali, dahulu kato basitinah, dan sambah bacicapek, pakumbalikan juo sambah. Kapado Allah pakumbalikan. Adopun di awa kalam cako, ambo mananti dalam panitahan. Tuan alah mambaok bajalan, bamolah bakato, baiyo ka bakeh si alek nan satampuah lalu sabalun suruik. Jikok si alek nan satampuah lalu sabalun suruik alah mangatokan dalam adaik, sapanjang panitahan disilang nan bapangka, karajo nan bapokok. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab si alek nan satampuah lalu sabalun suruik, iyolah tantangan gala marapulai. Baa ko tantangan gala marapulai? Baa karano di ambo sipaik musuik, hak di Tuan manarangkan, lah Tuan tarangkan malah sakiro-kiro. Karano lah basuo di hari nan elok, kutiko nan baiak, disilang nan bapangka, karajo nan bapokok, pangka kajo pangoto sikumbang nan gadang basa batuah. Di hari nan elok, kutiko nan baiak, batu jatuah balansiang lapeh. Mancinto niniak dangan mamak, pangulu nan gadang basa batuah, sarato guru-guru jo tuanku, dan adi dunsanak sudaro nan bagala Tuan Sutan jo Pangeran. Di baliau janji alah batapati, ikarak alah bamuliakan. Kok jauah samo bajalan, kok ampia samo baturuik. Batingkek janjang batapiak, bandua duduak bareda ka tangah rumah. Saturuik adaik nan bapakai. Rokok sabatang alah baisok, siriah sakapua alah bakunyah, pinang salilik alah bagatuak. Lapisan di baliak pado itu, kok makan jo minum alah pulo sakiro-kiro. Dek panek baranti salapeh arak, takana bana sudah makan, dek pikia palito hati, nanang saribu aka, abih pikia bana manatang. Karano di ateh lai basarikaik, mamakai adaik antaro pusako jo limbago. Mangko dikalalah kambiang nan babek, nan gadang di sabalah mudiak, ikan takilek jalua tigo. Baringin di tapi aia, baranggeh lai badaun tidak, di sinanyo balam tigo gayo. Takalo selo ka diurak, wakatu ka turun dari tanggo, diundi gala ka diambiak antaro pusako jo limbago. Saizin niniak dengan mamak, sarela ayah dengan bundo, sasuai anak urang nan mamakai. Anak itiak, anak anso manyudu-nyudu di tapi banda, ketek diagiah bapak namo, gadang dibari mamak gala. Sapu tangan basagi ampek, bakilin bajumbai-jumbai, sulaman gadih nan maninjau. Kutibo sudi jo siasek, sia ko gala marapulai, Sutan Mangkoto gala baliau. Iko nan mintak diimbaukan di labuah nan golong, di pasa nan rami, di medan nan tapancang, sarato tapian tampek mandi. Mangko papasiaklah gala baliau nan ko, sado tacurah tapapakan, sado tabilang taadokkan. Jadi, si alek nan satampuah lalu samunuang suruik, kan baitu bana buah panitahan Tuan. Nah, baitu. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa karano duduak baredanyo ambo jo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Ambo ganjua kato Tuan jo mupakaik, mananti Tuan ka jawabnyo, dek ikolah banamo dalam adaik. Dalam adaik. Sutan Mangkoto gala minantu. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah ka bakeh. Kapado Allah bakumbalikan. Sambah manyambah nan di Tuan banjuang tinggi, bagadang bapuji baiak. Dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, ambo kumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Allah manitahlah. Adopun di awak kalam cako, Tuan dan ambo sambahkan dalam panitahan. Ambo mambawok bajalan bamolah, bakato baiyo ka bakeh silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iko silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah mambulekkan aia ka pambuluah, alah mambulekkan kato jo mupakai. Ko bulek lah dapek digolongkan, ko picak lah dapek dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyolah santangan gala marapulai. Baa ko santangan gala marapulai? Ko basuo baliau di labuah nan golong, di pasa nan rami, di medan nan tapanjang, sarato tapian tampek mandi. Insya Allah, lai kami ka papasiah gala baliau nan ko, sado tacurah tapapakan, sado tabilang taatokkan. Si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Pasananglah atinyo di si alek nan satampuah lalu samunuang suruik, sakitu sambah ka bakeh Tuan. Tuan Angku Mudo lah sampai, Tuan. Dibilang alah, Tuan. Sambah jo titah tinggi danjuang, gadang di lambuak digampali, dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, capek jo sambah. Lalu kan? Adopun di awak kalam cako ambo Tuan sambahkan jo panitahan, Tuan mambawok bajalan bamolah, bakato baiyo ka bakeh silang nan bapangka, karajo nan pokok. Iko di silang nan bapangka, karajo nan pokok, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab lah di silang nan bapangka, karajo nan pokok, iyolah santangan gala marapulai. Iyolah. Baa ko santangan gala marapulai? Ko basuo baliau nan ko di labuah nan golong, di pasa nan rami, di medan nan tapancang, sarato tapian tampek mandi. Insya Allah lai ka papasiah gala baliau nan ko. Sado tacurah tapapakan, sado tabilang taatokkan. Di silang nan bapangka, karajo nan pokok. Pasananglah atinyo di si alek nan satampuah lalu samunuang suruik, kan baitu panitahan. Baitu bana, Tuan. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Baa karano lai ko pasiah gala marapulai nan ko, iyolah sanang ati kami si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Nan bak lampisan daripado itu, salam lalu sambah kumbali. Ambo kumbalikan sambah ka bakeh silang nan bapangka, karajo nan pokok. Baa karano ado barih nan dirantangkan, cupak nan ditagakkan dek niniak mamak kami nan gadang basa batuah. Nan bak pituah di nan tuo, undang-undang di nan mudo, utang di ambo manyampaikan. Tumilah kito ka sawah, ka sawah ka iko koto, maambiak batang jarami untuak patok pondok di pulai. Patuik rasonyo juaro ka tangah, mambawo siriah jo carano. Cupak tatagak nak kami isi, barih tarantang nak kami paik, ragi takambang nak bapakai. Bakamurahan andaknyo di silang nan bapangka, karajo nan pokok, nan baranak bapinak, baipa babisan, mangatangahkan barih balabeh adaik, sakian sambah bakeh Tuan. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Kapado Allah bakumbalikan. Sambah manyambah nan di Tuan banjuang tinggi, bagadang bapuji baiak. Dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, ambo kumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Kapado Allah manitahlah. Apulo nan manjadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah, nan ambo simakkan di awak kalam, di awak kalam cako. Baa karano lai ka papasiah gala baliau nan ko, sado tacurah tapapakan, sado tabilang taatokkan. Silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Iyolah sanang atinyo si alek nan satampuah lalu samunuang suruik. Nan bak lampisan pado itu, salam lalu sambah kumbali. Di Tuan kumbalikan sambah ka bakeh kami, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok ado barih nan dirantangkan, cupak nan ditagakkan di niniak mamak pangulu nan gadang basa batuah. Nan bak pituah di nan tuo, ka undang-undang di nan mudo, utang di Tuan manyampaikan. Tumilah kito ka sawah, ka sawah ka ikua koto, maambiak batang jarami, untuak paga pondok ulai. Patuik rasonyo juaro ka tangah, mambaok siriah jo carano. Cupak tatagak nan Tuan isi, barih tarantang nan Tuan paek, ragi takambang nan Tuan pakai. Bakamurahan andaknyo di sidang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan baranak bapinak, baipa babisan, mangatangahkan barih balabeh adaik, kan baitu bana buah panitahan Tuan? Bana baitu. Sapanjang buah panitahan Tuan dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa karano duduak barindahnyo ambo jo sidang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek tanah jauah jo tanah langkaik, di baliak pulau karangan tigo. Ambo ganjo kato Tuan jo mupakaik, mananti Tuan ka jawabnyo, ikolah banamo dalam adaik. Tuan Pangeran Mudo, kumbalikan jo sambah ka baliau. Manitahlah, Tuan. Sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo sopan maaf dimintak di bana, Tuan. Lalukan. Jalan tarantang nan ka dituruik, cupak tatagak nan ka diisi, limbago tacakang nan ka dituang, barih tarantang nan ka dipaek, ragi takambang nan ka dipakai, kan baitu? Baitu bana, Tuan. Insya Allah dalam adaik mananti, Tuan. Ambo bao jo mupakaik, Tuan. Rancak, Tuan. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah ka bakeh. Kapado Allah bakumbalikan. Sambah jo titah tinggi dianjuang, gadang dilambuak digampali, dahulu kato basitinah, kamudian sambah bacacapek, ambo kumbalikan juo sambah ka bakeh. Kapado Allah manitahlah. Adopun di awal kalam cako, Tuan ambo sambahkan dalam panitahan. Ambo mambaok bajalan, bamulah bakato baiyo ka bakeh silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Jikok silang nan bapangka, karajo nan bapokok, alah mambuliahkan aia ka pambuluah, alah mambuliahkan kato jo mupakaik. Kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab silang nan bapangka, karajo nan bapokok, iyo tantangan barih balabeh adaik. Baa tantangan barih balabeh adaik? Kok kandak lai babarih, pintak lai ka dipalakukan. Tu mah lah bakatangahkan janyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Sarato batarimolah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Sialek nan satampuah lalu samonong suruik, sagitu sambah ka bakeh. Tuan Sutan Mudo, kumbalikan juo sambah ka bakeh. Manitahlah, Tuan. Sambah jo titah tinggi dianjuang, gadang dilambuak digampali, dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, bakumbalikan juo sambah. Lalukanlah. Adopun dalam kalam cako ambo mananti dalam panitahan, Tuan mambaok bajalan bamulah bakato baiyo ka bakeh silang nan pangka, karajo nan pokok. Nan manjadi jawab dari silang nan pangka, karajo nan pokok, iyolah tantang barih balabeh adaik. Baa tantang barih balabeh adaik? Rasonyo kandak lai ka babarih, pintak lai ka balaku. Tu mah lah bakatangahkan di silang nan pangka, karajo nan pokok. Sarato batarimolah jo ati nan suci, di muko nan janiah, kan baitu panitahan Tuan? Baitu bana. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Baa karano duduak baredanyo kami sialek nan satampuah lalu samonong suruik. Dek tanah jauah, takana aia dalam tabek, tarandam urek padi mudo. Nan cari rundiang jo pakai basamo Tuan sakutiko, yo. Yo. Tuan Sutan Angku Mudo, bakumbalikan juo sambah ka bakeh Tuan. Manitahlah, Tuan. Sambah manyambah nan cako sajo, baiyo tinggi, mambagadang, bapuji baiak, dahulu kato basitinah, kamudian sambah basicapek, bakumbalikan juo sambah. Lalukanlah. Adopun dalam kalam cako Tuan ambo sambahkan di panitahan, ambo mambaok bajalan bamulah bakato baiyo ka bakeh sialek nan satampuah lalu samonong suruik. Jikok di kami sialek nan satampuah lalu samonong suruik, alah maulekkan aia ka pambuluah, maulekkan kato ka pakai. Kok bulek lah buliah digolongkan, pipihnyo lah buliah dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjawab dari kami sialek nan satampuah lalu samonong suruik, iyolah tantang barih balabeh adaik. Iyolah. Baa tantang barih balabeh adaik? Kok gadang kayu gadang dahannyo, ketek kayu ketek dahannyo. Kok basuo sajo itu. Mintak barih suko jo rila ka bakeh silang nan pangka, karajo nan pokok, bakumbalikan juo sambah ka bakeh. Tuan Sutan Mudo, bakumbalikan juo sambah. Kapado Allah bakumbalikan. Sambah manyambah nan Tuan bajuang tinggi, babagadang, bapuji baiak, dahulu kato basitinah, kamudian sambah bacacapek, ambo kumbalikan juo sambah. Kapado Allah manitahlah. Adopun di awal kalam cako, ambo mananti dalam panitahan. Tuan alah mambaok bajalan bamulah bakato baiyo ka bakeh sialek nan satampuah lalu samonong suruik. Jikok di sialek nan satampuah lalu samonong suruik, alah mambuliahkan aia ka pambuluah, alah mambuliahkan kato jo mupakaik. Kok bulek lah dapek digolongkan, kok picak lah dapek dilayangkan, alah mangatokan dalam adaik. Tapi sungguah pun dalam adaik, nan manjadi jawab sialek nan satampuah lalu samonong suruik, lah tantang barih balabeh adaik. Baa tantang barih balabeh adaik? Kok ketek kayu ketek dahannyo, gadang kayu gadang dahannyo, lai ka batarimo janyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kan baitu bana buah panitahan Tuan? Iyo bana. Sapanjang buah panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Tapi sungguah pun dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan bapakai. Bari kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Satitiak disangko lauik, sakapa basangko gunuang. Kok ketek jo tapak tangan, diniru kami tampuangkan bumi jo langik panadahnyo. Alah batarimo jo ati nan suci, jo muko nan janiah, silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Pasananglah atinyo si alek nan satampuah lalu sabanuang suruik, sagitu sambah ka bakeh Tuan. Kalau satangah angku mudo lah sampai, Tuan. Dibilang alah, Tuan. Ba Sitinah kato dulu, si Capek sambah kamudian, si Capek sambah ka bakeh. Manitah. Apulo nan manjadi buah panitahan di Tuan nan ka tangah, lah ambo simakkan di awa kalam. Di awa kalam satitiak basangko lauik, sakapa basangko gunuang. Kok ketek tapak tangan jo niru Tuan tampuangkan bumi jo langik panadahnyo. Iyo lah batarimo di ati nan suci, di muko nan janiah, di silang nan pangka, karajo nan pokok, kan baitu panitahan Tuan. Baitu bana, Tuan. Panitahan Tuan lah dalam barih jo balabeh manuruik adaik nan pakai. Tapi samantang pun baitu, baa karano lah batarimo jo ati nan suci, di muko nan janiah, di silang nan pangka, karajo nan pokok. Iyo lah sanang ati kami si alek nan satampuah lalu sabanuang suruik. Satantang panitahan panek baranti payah balinduang, lah rancak dek balinduang. Lah rancak.